turi kwigenekerezo rya 4/0/2019 nshuti namwe bagenzi ndabaramukije ndabaha nikaze ku rubuga rwa televiziyo Renaissance akaba ari amakuru mushikirizwa muri rurimi rw'ikirundi muri kano kanya ingingo nyamukuru zigize ano makuru yacu. Inyungu nyamukuru ya leta y'u Burundi ngo nukwereka amakungu ko ingorane z'u Burundi zituruka mu gihugu c'u Rwanda aho iyo leta yokemuye nyabuna ibibazo biri muri ico gihugu. Ivyo tukabibwirwa na David Gakunzi nyuma y'icegeranyo abahinga bawo baherutse gusora ku gihugu ca Kongo. Amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike yo ngo birakwiye ko amakungu ahagurukira ikibazo c'u Burundi amazi atararenga inkombe. Mu bivugwa mu makuru naho yo hanze inama nkuru y'abepiskopi iramenyesha uwatsinze amatora yo mu gihugu giharanira demokarasi ya Kongo. Ndasuye kwa ikaze muri ano makuru yacu tuyatangurire mu bijanye na politike inyuma y'icegeranyo c'abahinga ba ONU batanze ku gihugu ca Kongo cerekana uruhara rwa leta y'u Burundi mu kurondera imigwi ije hamwe kugira ishobore gutera igihugu c'u Rwanda. Abatari bake bagize ico bayivuga ko. David Gakunzi umwanditsi akaba n'umuhinga mu vya politike avuga ko leta y'u Burundi iriko yirengagiza gukemura ibibazo vy'u Burundi mu kuremarema ingorane hagati yabwo n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Kurikira David Gakunzi yakuwe ku murongo wa telefone. Ubwa mbere bavuga yuko biri muri iyo raporo bishasha n'ibintu twese tuzi turazi yuko bari ku butegetsi umunsi mu Burundi bamwe bakorana n'ijwi mibi ishaka guhungabanya umutekano mu Rwanda. Inyungu y'abari ku butegetsi mu Burundi uyu munsi ni bwa mbere mu kugerageza kwerekana yuko ata kibazo cy'u Burundi kiriho ko ikibazo ari ikibazo cyerekeye u Burundi n'u Rwanda. Bakabiri naho ni kugerageza kwibagiza abarundi nuko abategetsi b'ubu byabananiye kuzana iterambere n'amahoro mu Burundi. Ni kugerageza rero kuri bo inyungu zabo ni inyungu za politike z'indani. Ikibazo cy'u Burundi ari ikibazo cy'abarundi gusa, kiramaze kuba ikibazo cy'akarere kose, kiramaze kuba ikibazo cy'umutekano w'abarundi mugabo n'umutekano w'ababanyi, kiramaze kuba ikibazo cyerekeye Afrika yose kuko ntidushobora kubona ubuhugu abategetsi nk'abo bahungabanya umutekano indani bagasubira bahungabanya n'umutekano ku bindi bihugu by'abanyafurika. Rero nibaza yuko ababanyi bakwiriye kuraba ngene baterera ico kibazo. Murazi ni nka kanseri itagerageze ngo urabe ngene igitangura umukiga iguma ibandanya ugasanga ifashe umubiri wose. Nayo urunanigo mashirahamwe akurikirana ibijanye n'amatora mu Burundi kosome mu mfunyafunyo nago nyene gwizera ko amakungu n'akarere kose ka Afrika y'ubuseruko bigiye kugira ico bikoze kugira ibibazo biri mu Burundi bitoregwe umuti ataruko naho akarere kose kagiye kwadukamwo intambara. Kurikira Justine Nkurunziza arongeye ubwo runani kosome. Ivyo bintu twagumye dusemerera cyane mushinga ntaye Pierre Claver Mbonimpa igihe avuga ivya Kiriba Ondesi akavuga imyimenyerezo igumiba ingene baguma baha ibigwanisho imbonera kure ingene igipolisi kiriko kiracangwa n'intera hamwe. Ivyo twagumye tubivuga, twagumye tubidenonsa, twagumye dusemerera mukabungira nuko nyene amatohoza afata igihe. Icegeranyo biraba vyinshi ariko tubona atagikorwa. Ariko niba babona yuko nibwa Burundi amahoro y'u Burundi ataco yaravuze kwisi ubuhoho nibaza yuko akarere amahoro y'akarere kuko ibihugu bingahe kuko ubu tuvuga tuti uko umuntu aravye bisohoka mu nzandiko mu binyamakuru turabona yuko ubu ntibukira Burundi gusa, ubu ni Burundi u Rwanda bariko barabukwegeramwo, Uganda bariko barabukwegeramwo, Kongo na Tanzania zo havi ikurikira na Kenya havi ikurikira kuko ni nakarere kagiye gufatwa gashobora gusha mu mwanya wari we wose kuko
wewe uzoja gutabara urya wundi atabara urya wundi atabara urya dusange na karere gahiye. Ubu rero ko ari ibintu vy'akarere kandi hakaba harimwo inyungu za benshi kuko ngira ngo Burundi ho nta nyungu zihari niko novuga kuko kuntu abantu bihoreye ariko ubu hagiye kwa inyungu za benshi ngira rero amakungu azoheba haguruke. Justine Nkurunziza yagize kandi cavuga ku matangazo abiri aherutse gushigwa ahabona n'amashirahamwe y'abakenyezi WAP na Forum des Femmes, amashirahamwe yegereye ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ayo mashirahamwe akaba yamenyesha ko mu Burundi harangwa amahoro, akanahamagarira umuhuza w'abarundi kudahengama, aho bakaba bisunze ibiri mwikete umukuru w'igihugu c'Ubuganda Museveni aherutse kwandikira mugenzi we Petero Nkurunziza. Kubwa Justine Nkurunziza arongoye Kosom ngo ayo mashirahamwe aje gushigikira imvugo ya Petero Nkurunziza mu ntumbero yo bigamije kuvuguruza ivyo umukenyezi w'umukuru w'igihugu aherutse gushikiriza, yiyemerera ko leta y'u Burundi yashesha amaraso yongera ikanyuruza amatungo y'igihugu. Kurikira. Mbega abakenyezi ko batavuga rumwe, mbega ko bitwa ko kuko n'umukenyezi w'umukuru w'igihugu nabo nyene n'umukenyera rugamba kubera iki batari ko baravuga rumwe. Wewe yamaze kwemanga ko iby'intuzenya bihari, ivy'amabi bihari, amaraso yiriko araseseka ko hageze uko bihagarara. Mugabo ababa n'ubusuma bwicanyi ibintu byose amaviol ivyo ubwo bubi bwose burahari. None ababobo kubera iki bariko baravuga bati amahoro ni yose, kubera iki batari ko bararaba bati mu gihe wavuze kuri mwishira hamwe irabe by'amahoro, mbega amahoro arahari mu gihe abavyeyi baguma bahekurwa, mu gihe ibiziga ejo hoho nabonye amasanamu y'umwana w'umuhungu bashahuye, muriko muravyumva, bashahuye amaraso agiseseka, bavuga bati erega ubuhoho urugamba rwahindukiye mu kuja kurondera abana b'abahungu bagenda batwaye bisturi kakana ko kwa muganga kugira bace banyarutsa bamushahure. Murumva aho tugeze ga mwabantu umwe, hanyuma abantu b'abavyeyi bakubahuka bavuga ko bagwanira amahoro, bakavuga ko amahoro ahari 100% kandi abana b'abahungu bashahurwa. Sindi buvuga hari kuko ashobora guca baja kumuhohotera, ariko ivyo bintu birahari. Abazi ko vyabaye barabizi, ababonye ayo masanamu barayazi, kandi biguma ari ivyagirizi vyuko atamahoro ahari, kuko nta wovuga ngo amahoro arahari naho bahapfuye umurundi umwe. Umuprezida w'igihugu akunda abantu biwe, akunda abanyagihugu biwe, ntashobora kuva ko hari amahoro mu gihe hari amasarasa ariko araseseka. Hariho umuguverineri yigeze kubaza abantu, amuguverineri w'Ingozi ahamagara abatwara arababaza ati mbega kubera iki muguma muza kumpa raporo yuko umuntu mutwara yapfuye, kubera iki atari we wapfuye? Kubera iki uvuga ngo hari amahoro kubera hariko harapfa abandi? Ico nico kibazo rero. Uko niko babibona no mu runani rw'abakenyezi baharanira amahoro n'intwaro rusangi mu Burundi. Kubwa Juliette Nijimbere arongoye urwo runani ngo ayo mashirahamwe y'abakenyezi yarakwiye kwemanga agakora ivya politike, akareka kwihisha inyuma y'amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike. Kurikira akaba yakuwe ku murongo wa telefone. Biratangaje ingene amatangazo abiri yakozwe n'imigwi yigenga itandukanye wosanga avuga bimwe, kandi bose bihaye amahoro ashwaye Burundi, biyibagije ko hari abandi bavyeyi nkabo bari mu gahinga, ko ndetse no mu gihugu hari abarara rubunda kubw'umutekano muke. Nk'uko umupfasoni w'umukuru w'igihugu aherutse kuvyemanga, nta nuwotangara asanze no mu banywanyi bayo mashirahamwe indusha imwe nizo zirimwo. Kwabo bakenyezi bo muri ayo mashirahamwe baba bavugizi ba leta nta kibi kirimwo, niyo aba ariyo ntumbero bihaye. Gusa ico baciza muri ico gihe nukwemanga ico bari, batarinze kwinyegeza inyuma y'amashirahamwe adaharanira inyungu za politike, kuko bwo bari ububeshi. None uretse ko ngo intimenya ari itinegura, abo bakenyezi bo bari bibondo bitari bwavuke canke ngo bice ubwenge mu myaka ya 90, naho vyobuko ko
ko numva ubu baserukira abandi ntibigeze batohoza kuba bizi ngo bumve y'amasezerano y'Arusha yazananye. Mbe ushatse gutembagaza ubutegetsi n'ufashe ibigwanisho agakwira igihugu cose ati nzokibuza amaragamo gushika bampaye urubuga rwaho mvugira bakanyumviriza n'indari yororo. Mbe ugatwara leta y'Ibujumbura no munsi ko yateze amamine agasasika inganda gushika naho aciga ubwo gupfa yahavuye ashika ku butegetsi bigenze gute? Yoba yaratarutse akabukorokerako? Iyo bitaba ibiganiro vy'Arusha ubabageze nabiwe batukize isemu yibagira icamwirukana. Burya no kudakubita agatima mpembero ngo wibuke ni ingwara mu zindi n'ukuri. Abo bakenyezi aho kwiyobagiza ibyo babona ngo bakunde bashigikira ubutegetsi mu nzira idashika, bari bakwiye kubukebura canke bakinumira. Naho leta yotera igere gute, impera n'imperuka izoheteba igondozwe iganire canke naho bihave biyikomerane. Ibanga ryari rinyegejwe ryaraye rimenywe na Denise Nkurunziza, umutangamukanyi w'umukuru w'igihugu. Sentare mpuzamakungu n'amakungu nyene ngo akwiye kwegera Denise Nkurunziza kugira avuge ajya amazina yemanze kwazi yakoze ubwicanyi mu Burundi. Bivugwa na Reverend Pasteur Kubishatse kurikira. Nk'umukozi w'Imana, Imana ishimwe, Imana yamukoresheje kugira ngo abivuge atubwire biriya bintu. Barondera hirya no hino. Uno munsi twagiye twagirizwa abahunze yuko ari twebwe twabaye intama twisha abantu twagize, ariko uno munsi byaragaragaye neza. Rero twagira dusaba ahubwo niyaba yabivuze mu bishobisho cyangwa akaba yarabivuze mu nzira imwe yo kugira ngo kumbure afise cyangwa ari Imana yamukoresheje, n'ivyo turashimana ko yamukoresheje. Rero ahasigaye twagira dusabe ahubwo amakungu CPI n'abandi bose kuri iriya jambo nibarikorereko, nibamwegere. Hari jambo yavuze neza cyane, aravuga ngo ababikoze hari amazina yagumye agaruka. Imana ishimwe ko Imana yamweretse ayo mazina nyine nahagaragare, hanyuma bafatwe, hanyuma igihugu cyacu kironka amahoro. Rero turashima cyane uko Imana yamukoresheje. Niba twayivuze neza, niba atari bishobisho nibakore. Turasaba yuko amakungu, turasaba yuko ibihugu by'akarere n'ahandi hose ririya jambo batorideha ko ahubwo nibarikurikirane neza kugira ngo igihugu cyacu kibone amahoro. Tumenye abafukamye igihugu mu nda, tumenye abahekuye igihugu cy'u Burundi, hanyuma hasigaye intahe n'ijambo bikore mu gihugu. Ikigo Maison Shalom carifatanije n'abana bari mu ikambi ya Mahama mu gihugu cy'u Rwanda kugira bahimbaze imyaka 25 iheze ico gigo kivutse. Kabaya akaryo ko gusangira Noel n'umwaka mushasha. Umufasoni Margarita Barankitse yatanguje ico kigo yamenyesheje ko ico gikorwa kijanye n'akarangamutima ka Maison Shalom kugwiza umunezero n'urukundo mu buzima bwa misi yose. Duni ndayikengurukiye arabidushikirako. Uwo n'umurisho w'ingoma wari kurasamirana mu ikambi ya Mahama. Umupasoni Goreti Murebwayire yasirukiye ubushikiranganje bw'ibiza muri Leta y'u Rwanda mu ijambo ryiwe ryo kwakira abashitsi. Ati umupasoni Margarita Barankitse n'umuvyeyi w'akarorero, akaba yaciye akeza ikigo Maison Shalom. Ivyo birori bikaba byari byatewe iteka n'abantu batari bake, abarundi bahungiye mu mahanga, inshuti z'u Burundi, abaje basirukiye ishirahamwe HCR n'abaserukiye Leta y'u Rwanda. Bimwe mu byaronkejwe abo bana ni ji ihingurwa mu vyamwa hamwe n'ibisuguti mu ntumbero yo kubifuriza Noel nziza n'umwaka mushasha. Hakaba haciye hanatangwa n'impamya bushobozi ku mikangara y'imisore n'inkumi igera kuri 79. Muri abo abizi ibyo gukinjika ni 23, abizi ibyo gucapa 19 hamwe n'abize ibijanye ugushona 37. Abo bana nabo mu gushima berekanye ko mu ikambi bahigiye ubuhinga budasanzwe bwo kunonora imitsi buri ku rwego rwo hejuru. Umupfasoni Margarita Barankitse arongoye ikigo Maison Shalom nawe ati ikibaranga n'ubutumwa bw'urukundo nk'uko Yesu yama bikora. Akaranga ka Maison Shalom kuva itangura kakomotse ku rukundo. Ugo rukundo naho nahandi turuvoma
atari imana yaje kubwira abantu, imana yigize umuntu ikaca itako igatuma bungere igihe Yezu yavuka, abungere bumvise ijwi ry'abamarayika ribabwira ati nimureme nimuririmbe, imana yaje ku isi ku bantu bose bayikunda amahoro. Kuva rero mezo Shalom itangura, naho twari tugowe menshi, twamye tugenda mu ikambi y'impunzi, twama tugenda mu makambi y'abatesheje izabo, haba ari ibutezi, twamye tuninahaza uwo munsi mukuru, kanatsinda n'umunsi mukuru wo kuvukana. Nico gituma mubona kakamwemwe, nico gituma mubona twashajije tuza kubwira bene wacu, basaza bacu, ibibondo ngo bareme bamenye ko Imana bakunda. Noeli n'umunsi mukuru w'ibibondo. Mezo Shalom nayo yatoranye ubutumwa bwo guhoza ibibondo, bwo kuhanagura amosozi y'ibibondo byose bibabaye. Nico catuzindukanye ngo tubwire ibibondo biri ngaha uko Yezu abikunda, ko na Yezu nk'uruyoya yahunze agahunga akagenda mu Misiri. Niko karorero rero ko tubwira ko n'Imana yaba yarahunze igahunga ubube gito bwa Herode, yagomba gutwara ububabare bwacu bwose. Twaje kubwira rero ibibondo byo ngaha n'ababyeyi kubwo bubabare budashobora kurengera urukundo Imana idukunda. Umushinga ntaye Bosco kwibishatse aserukira impunzi avuga ko bashimira cyane umuryango wa Mezo Shalom ku mutima w'urukundo idahengeshanya kubereka. Turaryohewe cyane kubona umuryango wa Mezo Shalom bashobora kuza kwifatanya n'abarundi bari mu nkambi ya Mahama. Ibi ni ibintu byatugaragarije cyane yuko badufise ku rukundo icambere. Iki cyatugaragarije yuko naho turi mu nkambi n'abandi hirya no hino, ariko baguma batwiyumvira ko mu buzima bwa misi yose. Rero twabishimye cyane kuko nk'umuryango Shalom bamaze iminsi, hari ibikorwa bitandukanye bari bamaze iminsi bakorera hano mu nkambi. Iki rero cyatugaragarije yuko uko bimeze kose bariko barateza imbere umwana w'umurundi ari mu kandi y'amahanga. Tubibutse ko Mezo Shalom imaze kurangura ibikorwa bitari bike. Aha twovuga ikigo c'akarorero, harimo n'ikibanza cyo kwakiriramwo abashitsi n'ibindi. Turangiza n'amakuru yacu mijanye n'ayavugwa hanze. Uwatsinze amatora mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo yaramaze kumenyekana. Ivyo nibitangazwa n'inama nkuru ya Episkopi muri ico gihugu. Umunyamabanga mukuru wayo Patiri Donatien Chole aremeza ko ibiharuro bafise bakoreye ku vyegeranyo vy'amatora vyerekana uwatsindiye ikibanza c'umukuru w'igihugu. Ku ruhande rwa Leta, Lambert Mende umushikiranganje wo kumenyesha amakuru ngo nta wundi numwe kiretse umugwiseni afise uburenganzira bwo gutangaza ibyavuye mu matora. Tubibaze mugenzi wacu Thierry Bigirindavyi. Muri ico gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Eklezia Katolika ifise abakristo barenga 40% y'abanyagihugu bose. Irafise kandi uruhara rudasanzwe mu buzima bw'ico gihugu. Umunsi w'amatora niyo yari ifise abarorerezi benshi kuko yari yarungitse mu gihugu cose abarenga 41,000. Patiri Donatien Chole, umunyamabanga w'inama nkuru y'abepiskopi Katolika, amenyesha ko utunenge twaranze igihe c'imyamamazo bene umunsi w'amatora atakinini twahinduye kuko abanyagihugu bari bifuze ko amatora agenda. Ivyo yamenyesheje mu gihe umugwiseni ujeje gutunganya amatora wararutangaje kushobora kutazomenyesha ivyavuye mu matora ku gihe cari gitekanijwe, ngo kubera bamaze guharura ibice 20% y'ivyo bategezwe kuba baraharuye, mu gihe kandi hasigaye iminsi 2 gusa ngo isango y'umunsi bategezwe gutangaza ko amatora igere. Umunyamabanga mukuru w'inama nkuru y'abepiskopi Katolika ntiyashatse gutanga umugwiseni gutangaza ivyavuye mu matora, ariko rero ngo mu gihe umugwiseni wohirahira ugatangaza ibidahuye n'ivyo biboneye ngo ntibazoreka kubitera ivyatsi, kandi ngo barashobora no gutangaza ibiharuro bafise mu gihe abepiskopi bobona ko ari ngombwa. Abenshi mu baseruka ibihugu vyabo mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo baramaze kumenya izina ry'uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu baribwiwe na Senko.
umugwi w'abakirisu b'abarayike bari batanguje imyerekano mu mwaka uheze baramaze kugabisha basaba abanyagihugu kwama bameze magabo. Ku ruhande rwa leta yasubiye kwibutsa kuri uwa kane mu gatondo ko ari umugwiseni ujeje gutunganya amatora wonyene ufise uburenganzira bwo gutangaza ivyavuye mu matora. Lambert Mende umushikiranganje wo kumenyesha amakuru ntarya umunwa ngo uwundi wese kiretse seni asabwe kureka kujuragiza abantu mu kuvuga ibitagira mvura bishobora guhungabanya amahoro n'umutekano mu gihugu. Ngo imbere yuko umugwiseni utangaza ivyavuye mu matora abandi bose bafise ivyo batangaza ngo nta kindi bishingiye ko atari ivyifuzo vyabo canke ivyiyumviro biri mu mitwe yabo. Ndagushimiye Thierry Bigirindavye no kuri ino nkuru dusozere ko no makuru yacu ndabashimiye ko namwadukurikiye naho ubutaha.